Ich bin nur mit der gekommen. Johann, kannst du dat verstahn, wenn ik mit di snack? Du? Nein. Ach so. Ja. Also, ik finn dat so schaad, wenn Kinner hier op 'n Dörp opwassen doot, wo ok noch veel Plattdüütsch snackt warrt un de köönt dat nich mal verstahn. Dat se dat nich snacken köönt oder wüllt, wiel se dor ok keen Gelegenheit hebbt, dat to lehren, dat is denn in Ordnung. Aver verstahn schöölt se dat doch geern. Heff domals, as uns Kinner lütt weren, heff ik dacht, mit de plattdüütsche Spraak, dat is en beten komplizeert. Dor hebbt wi seggt, na, de schüllt man Hoochdüütsch snacken, denn kaamt se in de School ok goot dormit trecht. Dorbi, in Rückblick weet ik, is dat nich richtig ween. Un noch mal neu. Du musst blots oppassen, dat du de Finger dor nich mang kriggst. Man goot, dat du gor nich versteihst, wat ik vertell. Oder versteihst du dat doch? Ja.